Petrus autem sedebat foris in atrio, et accessit ad eum una ancilla, dicens. Est tu, Jesus, at ille negavit coram omnibus dicens. Nesci nos dictibus. Ex eunte altem illo januam, vidit eum alia ancilla, et aitis qui erant tibi. Iterum negavit cum juramento, quia non novi homine. Et posthus illum accesserunt qui ibi stabant, et dixerunt Petro. Testari et jurare, quia non novis et hominem, et continuo gallus cantavit. Et recordatus est Petrus verbi Iesu, quod dixerat, prius quam gallus cantet,